Ua, txhob hais tias Hmoob Vaj, poj niam Hmoob Vaj tsiv no, peb yuav tau poj niam Hmoob Vaj, poj niam Hmoob Vaj kuj tsiv tshaj. Yeej tsiv yam nkaus na. Tias poj niam yeej tsiv yam. Thiab peb cov tej rub ko taw tiag los. Yog tias lawv sau ua ntej no los pab hu yus them kiag ne. Txawm yog li na yus tsis sawv lawv sawv lawm, khib khib lawm yeej muab yus rub kom qab txag kom sawv. Tias sawv na has pom kev na, yus rau mus saib tau pom kev thiab. Ua li peb hais tsis tau muaj nyuam, yog nej cov koj tseem khwv tshaj nej yuav muaj nyuam thiab na. Thiab peb cov no pw mas yeej pom kev mas sawv. Me nyuam loj tas nyob peb no kuj tsis ib thiab. Nyob tam sim koj ntu mas tau zoo kawg, ntu mas tau zoo thiab tam sim me nyuam kawm khum thiab las. Khum rau qhov nrhiav nyiaj rau me nyuam kawm xwb. Nim no mas me nyuam kawm, thaum me nyuam kawm ntawm tsev mas tau zoo tiag los me nyuam sawv tshais yus pw. Koj ob me nyuam mus kawm peb tag sim los? Me nyuam yau mas kawm koj mab, kuv mas tam sim tau zoo los. Kuv mas tam sim yog muaj tsiaj txhu tau, kuv tam sim teev hauj lwm mas me nyuam ua tau pab tau. Tab mas tam sim mas tag kis sawv ntxov thiab mas koj yuav tsis tau sawv. Sawv tshais no leej sawv tau ua tshais no. Muaj no kaub diam muaj no, sawv kab mob no mas. Plaub sij, tsib sij hu lawv sawv kab mob, lawv kab mob tag nrho mas lawv noj kab mob kawm lawv mas yus pw lawv twb kawm, lawv twb kawm yus mam sawv. Kuv tej ntuj niag nyuam tub tseem kawm tsev thiab kuv tau zoo thiab. Hu nws sawv tshais, kuv niag nyuam tub sawv ntxov tshaj, tshaj niag nyuam ntxhais thiab, nyuam ntxhais tseem hu qeeb thiab. Koj me nyuam tub yau sav? Tej zaum no tej yus khum thiab las, poj niam sawv tshais yus sawv tau muam li thiab ni. Li peb hais tsis muaj vauv thiab no, ntxhais kawm mus hais xyoo no, mus hais xyoo no ntag ko. Kuv mas tam sim mas teev kuv tau zoo zog thiab no. Me nyuam yam koj mas tam sim tseem kawm mas tau zoo na. Mas tau zoo tam sim no ib ntus saum no mas me nyuam kawm tag lab cuaj mus qhov yus khum thiab las. Mus deb mas li yoom nyiaj loj las, nyob kawm ntawm xav los mas yoom nyiaj tsag. Kuv niag ntxhais thaum kawm ntawm xav tej tsis paub yuav ib txhiab nyiaj. Tam sim no mus nrad tab nyiaj os. Tsis hais li. Ua li kuv hais yus yeej tsis muaj thiab mas ib tug mas yus hais tau 200 txheeb rau no tsis tau mas nyob tsis tau. Lawv mus nyob nram koj tsis muaj txij 200 txheeb lawv nyob tsis dhau ib tug na. Thiab mas tus ua li peb hais yus yeej txawj txuag thiab. Ho luag tus muaj mas yeej plaub tsib puas. Lawv noj ib pluag mov ne, twb teev 200 txheeb mas teev lawv yoo nrab. Zaub mas yeej yuav qhov zaub laj xwb, mov yeej noj pem tsev ne. Zaub twb yog 10 txheeb na, 10 txheeb. Tias yog yuav zaub tseem xwb na, twb teev yuav nqaij os. Tam sim mas kim nqaij npua nram koj mas peb mus nram Thum Ntsos koj mas npua tam sim 150 na, nram Thum Ntsos. Yus phem tau yuav ob nyuag daim nqaij rog rog los kib xyaum zaub thiab mas tej xav noj thiab, nws mas tej tham 30 txheeb ib pluag lawm. Lawv ua siav mas yuav 10 txheeb li cas mas coj noj kev pluag tas li no, yeej tsis tau dab tsi kiag no thiab mas. Ua li peb hais yus txom nyem thiab lawv kuj paub, yus neeg txom nyem lawv kuj noj me. Haus cawv xyoo tshiab na. Li mas muaj, yog tias koj puas tas koj twb hais cawv xyoo laus tias koj hais cawv xyoo tshiab rau peb haus seb. Yog laus na. Yog kuv haus peb haus yom, yog kuj ib yam xyoo laus kuj tag thiab xyoo tshiab tuaj. Peb haus leej twg xyoo tshiab thiab mas kuj txhob kuv kuav teb thiab, yog kuav teb kuj tsis tau thiab na. Kuj hais tias ib yam txhob kuav teb kom ib yam los nag kom ntub av, yog kuav teb kuav lug mas tsis tau thiab. Tab sis mas nyob li khwv nyiaj khwv txiaj na, koj hais cas khwv nyiaj khwv txiaj yeem ntau yeem zoo a. Tsis tau los yeej tsis teev li no, teev kom los ntxaum av txhob kuav teb xwb mas. Yog li kev mus khwv nyiaj khwv txiaj ni yeem ntau yeem zoo los. Kev khwv nyiaj khwv txiaj mas xav li na thiab mas peb hais tias kom khwv no kuv haus mas peb hais tias yog los muab kuav av lawm mas kuav noob nplej noob pob kws lawm mas ua tsis tau noj thiab. Yog li mas koj kuj hais tias peb haus cawv xyoo tshiab tab sis mas peb haus tsis paub kuav teb tab sis peb haus ua noj ua haus xwb, txhob hais mus ua laj ua luam. Yeej tsis hais ua laj ua luam, hais qhov ua noj haus ua caug nplej pob kws na. Liaj. Txhob cig quav teb li na, peb haus, haus khob no rau, kuj tsis pub quav teb kiag thiab mas kuj haus kom zoo xwb rau. Peb haus rau peb so, peb so tag rov qab rau haus. Peb so tag peb rov qab rau haus. Haus. Yog pom xwb yog lawv yus cig mas tsis ntshai. Vauv, mas yuav tuaj tsham peb thiab tsis tuaj. Koj pom xwb yog lawv yus yig hlob, yus yig hlob mas txhob ntshai. Haus sawv daws. Haus lom zem xwb na, yog haus kom qaug mas yeej tsis haus na. Kuv tos vauv na, yog vauv tsis los kuv tsis haus. Kuv yog muam phauj, koj yog kuv ntxhais. Mob ceg ib ntsis kuv mam muab tshuaj kom zoo. Tshuaj mas yeej dawb xwb. Nej haus tau los cov, haus kwv haus kwv noj thaum mas. Noj thaum mas na. Txhais yuav peb nyuag ntxhais lus. Yeej tsis muaj neeg kho tau li lawm, ntiaj teb no lub qab ntuj khwb no mas yeej tau pab plaub kho. Kuv tseem yuav phim tau na cov. Haus tom nej sawv daws haus los los? Haus los. Txog kuv, tsis tau, kuv tseem tsoj los tau saib leej twg haus tej twg haus. Koj kom lawv saib tas koj kuj hais lawv saib rau kuv mam haus tom qab kuv twb haus tau xwb koj hais xwb. Li mas kuv haus lawm na, tej zaum kuv yuav haus tau li koj thiab. Li xwb lauj. Xyoo laus kuj tag, xyoo tshiab tuaj peb kuj xav kom tau noj tau haus thiab. Lawv pub ntuj los nag thiab kom qoob tej zoo thiab no na. Yog ib teev ib teev xwb mas tias peb yeej haus tsis tau na, hais kiag na, leej twg kuj haus tsis tau. Tsawg tus xwb. Ib teev xwb mas tsawg tus thiaj haus tau xwb. Ob teev na no yog. Kuv haus tau. Txij peb teev ne, nyuam qhuav tsa xwb twb peb teev sib law liag ne. Kuv hais mas txias tias txij peb teev rau saud mas thiaj txhob haus na, peb teev mas, peb teev xwb mas nyuam qhuav tau nag nyuam qhuav ntxaum av xwb no ne. Kuv saib mas yeej sawv daws tau si os. Kuv lub tom no, kuv tseem tseg ntau dua, kuv tseem tseg ntau dua thiab. Ces rau, ces rau, ces rau xwb. Ib yam ko xwb tiag. Peb tseg no peb twb xav kom noob nplej noob qoob noob pob kws tuaj zoo na, yog koj tseg ib teev xwb ntuj los nag tshauv xwb ne. Mus saib thiab tsam yus tsis muaj tsoom tais thiab peb.